Akanong bisok kami udur. Di gora-gora ni amang guru nami marga Siburian. Kami siang horong hula-hula, tulang mangihut, tulang robot, dohot bona tulang, bona niari, dohot hula-hula na posok. Asabay damang musik na komparto si Klaus Bisong maho pasahat kami. Eme na magluto dohot boras pir na lain si pasahatag namin. Jadi dia ka deling namin non kapunguron namin ready non macam. Gabe itu lang gabe. Kados rohan nami paparannya pun nami si Raja Hasib buat dohong PGN. Sisa dahata kami dihatani boras pir. Ima nabinuan nami sikat ni eme namar ludu. Naung pasahat kami nasosadiay. Otik 10 tahun. Udang 10 pujian. Nabinuan ni agka buru ni Rajay boras pir na pinasahat nami tuhamu lasma rohamuna asa ditin na tinaupa hudong lais ni rumah melutung pe songoni boras pir na binuan nami Raja ni amang boru lasma rohamuna di Batama na mangguhi pasu-pasuna asa dohodon nami ma pir haratot pining tongki ia haratot tum horas to dibandingin pir to dimatu asa pir mapokki bahul-bahul pasarongan pir mato dimuna bere nami amang guru nami saluhut na lucu-lucu na pangomuan mubima dihamuna di Raja yang baru nami disoro na kami tulang muna na buhan ima di bertuan yang baru nami son tunggu soy pinakanya kang baru eme nabar ludo manang naborat pir lawan nami madangalan ni holik nami manang itu islay marupok kamper kelengan nami asa dohona matok sama di situ tua asa pir mabaki baul-baul matok pasalongan pir mator di mul salu dan lujuman kapangomoan matutu ulah aku do madok iya kami hula-hula muna na adong di Tanjung Ledongon alasada do kami
siapa para punami si Raja Hasibuan doho si guru Mangaloksa mulutuk pesada hatanami amang guru Gabi tu lah, gabi. marohamu nama jakon omma hatani hula-hula omma hatani tulang omma hatani bodani tulang doho bodani ari doho hula-hula na posok Gabi raja nang gabi. pe sada hatanami raja ni amang guru anggo adati kondo pada lenon nami sesuai doho tohonan parhula-hulaon na pinasahak muna tuhami Gabi raja nami gabi. amang guru Gabi emang. diari nauli diari na dingganon ima di parsari matuon ni amang guru namion marumum ma amang guruon 82 tahun di perjalanan ni amang guruon di Tanjung Ledongon tentu pasahaton nami do saotik riwayat manang sejarah ni amang buruon di perjalanan ni punguan ni si Raja Hasibuan dohot sopak pusorat nadong di Ledongon marsitadama hami doho amang buruon sekitar tahun 90 jala amang buruon mana gabe pelopor na pahibakon na pajongjokon jala na maggugoy punguan ni si Raja Hasibuan dohot siopat pusoran na adong di Tanjung Ledong dumpe hira-hira 7 tahun belakanganon langsung magugo niya mangguron olo masipata dang robe tupunguan manangaha udaon na masa di siopat pusoran di Tanjung Ledong aktif do terus sa mangguron mengikuti akka ulaw ni hula-hula na jala idolas ido si podahonon nami tu hamu akka pinoparna sokon hatak mo nakingan na ditiki mo po amang buruon tutu na hormat do hamu akka bere nami akka pamuron nami marhula-hula iban na marula loni buru nami dilewat kami alapomu di selani posrohan namin di hamu ya nakon ni amang guru totong ma say sobahamu marhula-hula manang nga di huta dia pe hamu maringanan jala di bagi ikut kami no nakitudur ngulu ni amang guru ima waluma tubuna 5 ma nang marhasohotan tulu na somar hasohotan dobe jala adong go tubuni amang buruon ima si nomor 2 do tahe na so marianakon dobe Emang yo. di tangiang nami di ulaw sa darion di paratua di amang buruon ulaw sa rumah tua sa rimah tua di bagata sa darion pangiduan nami tua mata di bata saya si marohani di bata bege jo bere tuho do hataon sa diukat di bata mapurtian di guru nami asa angkiat tumubuhan anak mga buru tujuluan ni arion di buduan ni amang buruan suang sohoni akka bere nami naong maranak marboru saya ditabay di bata ma pasu-pasuna tuhamuna jala say totong ma say lamtio mual tahuang muna romak ng akka pasalongan si salongon muna asa dohonon nami matuha muna eme sita batua ma panlinggoman ni si Borok de bata ama totok silihot tuhat wamu jala totok mahamu di parorok suang songoni tuaka berenami naso marhasohotan dobe molo bidereng niya tugajang di umur nga tikina hamu marhasohoton alay iba jo haro tikina ba saya si marohani Tuhan dilehom maduhamu sirokap nito di jala di pargugoy jala di parbisugoy di batama tuhamu asa pargugo jala parbisuk kamu magalului dalan ngulu-ngulu
las mengadului sirokat di todi. Yen matu. Jala di umur ni amang boru namion nang marumur 82 tahun. Asa tibuin na tiang ni sopo, tibuan ma tiang di rumah. Nga tibo umur ni amang boru namion tibuan ma umur muna akka nau posok. Yen matu dulu. Jala kami sebagai hula-hula pasaton nami ma silas niroha nami tuhamu manguluson akka nauli akka dadenggan pasaton nami ma tuhamu ulus las ma rohamuna uguari ma sada-sada huhubba bilagi hamuate Serta bitulang tergoreng di setulang parjulu ulan no. tulang parjulu Iya. sa tulang parjulu Tulang. Karena Jala, lima ma yanakon na nang marhasohotan Jadi tulang. tolu Naso. naso marhasohotan uluson nami doi bere sadabi Waduh. pahopu pangguaran Sia. baru pahopu siya anak Sabtu pahopu siya boru 11 11. baru amang burun na marhamarangi 12 na buruna 13. ima nabuy hupasahat kami siya tulang jo namalo namin Gabi amang. ala nang Roma kami pasahat doon ulos torong ratu tu bere nami asa baik damang ma asa ulo si kami bere nami daging nga alay ang gotong dina debatado na mangulusi baik damang mamusin ng bartusi. Sen hula-hula. Siya na kami Tulang. Batu semua di pinuay ulus na hupasahat kami tuhamu puparannya mangguru nami lasma rohamuna Gabi tulang jadi gabi. lanjut mamuse Sen hula-hula. sian hula-hula antar sarupa do yang
hasahatan yon alay adong perbedaan notik tunggu pangguaran namin nakikan 5 yan na ng rumah tangga 10 na sa marhasahutan 8 pahok po pangguaran Siap. iya pahok po siya nanak pahok po siya buru Sabtu Bisara. baru tu na marhamarhan dia mang buru namin 12. baru na tu pay 2 ni suhut madang parsinabul alada na kito na buru na nakisaw na maulo kami deh Oh, kayo apa? alam mo na buru na suhuda baik damang musik na humbar tu sih hula-hula sabi namin tutulang namin itong pula deh dulu saya kami coba persoalan nanti sebenarnya jadi masuk matu bola tulang abang guru ala hamudo na membatasi sian bola tulang di atau kamu 5 baradido kami di sini kamu mana mengatur ho Ya, tidak. Oh, atur masih sisi kalau kata harus 55. Masuk memahami horong ni bola tulang, baik damang mesti na bersaudara. Gabi yang bersaudara.
sesuai. Udah merek hati di siapa aku. Saya pergi hari yang berdiri. Saya radoi batu kau berpulau monai. Asal bertukar berkuliah di masalah kami. Doa lebih horas. Tong masuk ko sila kingan. Bahagi na tong mga tumak. Di ba manawat to? Asawati pa siya? Oh, lokam. Aduh, ala apa ya? Amang bono namin. Pero po. Pagkakot namin maulus. Siyan mo na niyari lubat tubig. Banda mga musik na hisay. Tapi Hula na posok. 5 matong siyan hula-hula na posok. Alaya mang guru. Ala adong ko punguan namin dison. Wagok ko duhami tupunguan namin. Pasaton namin tanda ni holong namin. Ulos holong tuhamu. Muluboy pangiduan namin. Sada mga anak. Sada guru. Dia dong na suboy mga Oh, ini teh. Sorry.
betul nami. Jadi saya mau semua baik kami non pasal Thomas itu tulang tak asal saat itu nasida tulang narobot stop pun do. Isoro kami tulang mangi tulang narobot sitopul. Jadi mana tulang? Sesuai didaktari di pangarapotan diulos sitorok rabu sipasaton nami. Jadi mana tulang? Bahasa orang yang mo na suhut. Jadi Sa ipasaatong mahami diulos na sapuli. oh. Jadi Seperti sungai kasihnya, seperti sungai kasihnya, seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan mengalir, di waktu panas kasihnya, seperti sungai di hatiku. Ombi, kakak suhatan Ombi, kakak suhatan Ombi, kakak suhatan pinolko. Ombi, kakak suhatan Ombi, kakak suhatan Ombi, kakak suhatan pinolko. Horas. Kami namar dongat tubuh. Abuan ulos solong. Lima ulos solong kasi di bata. Tua kageling namin mak. oh, Ah, nanti. nama Baik di matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Baik di matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. tarsongan dulu solong na kanil basa kami. Tua ka buparan na. Mau lihat. Mau lihat do pung nami bilang narobo stopul do tulang mangi stopul akal yang miak katulang akahulala nami nunga ho jaro hami be akapas basu nasa kamu marhiti ulus dong penasaan na to habu do muse senaka sudi akapoparan na damu sa si o kapusoran na soni sa stopul do nami ma sabiat mai dalam muna tuhami dalam nama me asakari dia sudah patron nama amang akaraja inang sorry pada pasatan nami tuh hamu hata muliate dalam apurang nami me asa songdo isi itu mador nami bahwa nama to manya kata gerubian horas mai perkelongunan majaro dihamusa lu nakko dolari saya mari pakadama lima diulus dapat asa muna nama ngalehon Hut teparohahon ala lahrona mahami manabahami raja nami disoba nami no da kahawatan nai doa istiution no pasatan nama do jadi jangan bang atur kami dengan mahamu dia kapar song muna katulang akan atulang do depung nami
Nagsurok na ibo to hamong alala masob pa mahami. Gabi. Kakahulay, ba't kamu manah bartuwi asa usab bahami at kahulay. Gabi amang. hula-hula namin na koso. Ang karadyo namin, sudah mahamo, ang kahula namin, ang kapung namin, ang padoyami. Tugsone be, sopa namin ito hamuna. Dohot, juhut na marasodara mo pasat kami ito hamuna.
pasang po kamu doho tay na diyo lao inumamu dang na to isnami manak kulit namin amang raja inang sorry pada di tulang namin hula-hula namin tulang na ropo namin tulang manghit po na tulang po na nari doho hula-hula na poso tumida pe na tola gugo namin asimarwan ito hata ma na pausa konya sa doho ng mahatana asa sisi masih opa kulang-ulang paraho na napinasahan namin ito hamang kasomba namin doho somba yakka juhut na marsaudari doho dek na ito'y sa ito hatama na pausa ko paso-paso na Isang pamunay, tanda matuto sakap loha mo marhula-hula. Kung dari pasahat kamu dihami ak kajuhud na marsaudara doho itu mual si tiyo-tiyo. Ihudok na kadakkan na kadindik kabing-ibing. Nung nga sopa-sopa hamu-hami, uhum mardong at kebeng. ima tutup Alani, tuntong mo paso-pason namin hamuna para muruan namin. Asa pinatikot kujur main na dijulo ni tapiat. Ya tu dia hamu mangalak ka sa luhut na pamuruan namin bere namin disima dapotan para saulian. Pulsan horong ni hamin saan naman rin natin. Horong ni hamin hula-hula. Dibaligin na mualtiyo dan natuba do yang ko panatapan. Baik damang masih tiyo-tiyo las padung ma. Peparan ni putra si Raja Hasibuan doho peparan ni guru Mangaloksa ala nong sahat gora-gora tu hida hamuna peparan ni putra si Raja Hasibuan doho PGM guru bere bebere asa rap kudur hida